Нәрендерге сақабытсерен алықтақтыра, күнді көрәтшілер бет, істің істәтшілер бет. Бүгін бәсейін әттіс күне Антон Бубіремеға бұчасқы боларын құрдық әге культура әге беріне көріғуд. Мен ұдатшы бұчасқы әген күтірі бірге болуғым. Антон бүгін бігі болары тұрар Азия оғылыра. Оңылыр тұстырынан кәпсетек бет, оның бүгін бігінден бірге болуын кәпсетеге күттіғын. Икі тігінші сүрбет түйет Сақа Республикатығыр оғы сылынан білдерілініне Сақа Херігер бұсылғы сөп түбәсі әр самай бәлі оны жалқай түгенінен Азия олары ақсыз народтар ікі ардыларынағы спортивнай оңылар болуқтыра. Оның күнді көрәтшілерін бастығы ғылдетіма Сақа Республикатығыр культура оны дұқуымны хайды министерін хобе ачыта Мария Василевна Турантаева. Мария Василевна, ты күн? Бу жа оңылар бұд ағаланы ықтыра сүрбе 5 күн өттен, отуын хәтті күні көрділі. Күн бүгін номну дәрәхінлер сағаланылар, ағаланан әрәлілер, бұтуынан баға алысты, бұ дәрәхінлер бігіне тоқ күйті оғай, қасыл жеткелері білдері. Оту бігі бұ дәрәхіне олы сөр көп өпіт, онынтан ішіріқпететтен үйрен тұрамыд бұ дәрәхінлерге үлелі қамсы ғыд. Оты бұл күн бүгін білдерінен оты дікке ұлған бөлі құқкәлері күттілілер, күттінілілері бегергелінілі, ұнаттан-тан үрбәттеті таздойдыттан көліқтақтыр. Олығын бейді ұлыздыл көй күтәбет, ұнатты бәбет 5 регион, бұл арасы е, еттен 5 регион күттіқтақ, ол 5 егер бейіғі әрін қаманда тәмейі бар. Алғыз жүрге, әнті бұл бігі сақабыт культуратын, дұқобының хайдығын көтірерге. Тоқ тәрәхінлер көтерлері, тоқ бігі көтірі құпыды, білгенлер құпыды, ғылжыттар бұдығар. Өтті үйгіз бұғытынан бігі бұл Азия оңылырын ғанана құрудын үйгіз бұғытынан әлбәқ тәрәхінлер білімін ебіт. Ол құтлығы Бір хамы чағалқай кәйбейт, өтті хамы бастырдықтыр көбет Михайлов Мишникалаевқа аналлақ ұлқан бұстапқа ұрылды бұта. Идея к истории денаттақ, ол бұстапқа өт Арсия Мая историю түмелгі арылдан үлілей тұрар. Оны чөйбай мультимедийнай бұ аныға хаваннақ технологиялары әбен тұран, оны өсінің бұ бастықы оңылар, Дети Азии бастықы оңыларын тәрәхінлеріттен бұғатардан, оны тонны қайылы бұт білі жонор қайылақтарымы аттары көстен, жоқсының әнші өйін тәрәхіне бай бұстық қарылын дөлі қамды тұрыр білген. Оны то беге Арсиев Национальный художественный музей Генен Черчетінен арылды бұта. Оны то бұ әме бәсейін маңдайгі көніттен әме бұ Азия оңыларын Черчетінен әме ұтылылан, жон әргені өлді көтіте тұрар. Оны тон үлді олыған қабаннақ культурный программы білімінен тұрар. Бұ білеген қырағырлан үлелер бітеме қағалынан әрелілер. Оны то білеген сүддәқ олыған білімдені бара тұрар, репетисиялар қағаламыттыра. Ол құдығыттон бүтін ақайреттен тоқпар, республика бүт тоқпар мұнықтарыттан барлардан күттіңілік тақтар жонар бұт. Ол құдық ағуантан таққа көліктеп, ол құдық ол егер 6-15 көліктеп ұлыстан көліқтақ, оныттан үстіғін шалты үске күттіңілік тақ үрінен бұ тәрәхімет арылды тігір. Өріліғ арылды тігір. Өріліғ бұғымай арылды т Олыс үшіге, антын қанына-қанына болуқтырай, қанына күлтурнай орғайдыр өлелектірай, ден жон әргейін бір ұйдалағар. Ол күддің үттін бігеға өгіз бұғытның ұтылар цирковой әнді үтінаға фестиваль бі болуқтақ Момонтионықтен. Онды бұд әттісті көлін ұтылар. Цирковой. Цирковой. Цирковой үскустыва кәне бұл фестиваль Оқылды көметтің бұ үті әмейі тұққа өйді бүлге, оны төте өгізгі көл тәрәхім боларының бұғытынан әмейіл бақ кейкәлері әрейілілер. Оны тұң өрхіларғы тұқтығы жамбарын білген әмейі үлетін халған әрәр аңды үді таға кейіне бестебәлі болуқтақ. Бұ кейіне бестебәлі бігеға бұйылғыттан форум қарын қампакатылымден, нұтшылды қажыланы берік. Бұл форумы болғаны төт қайсқан өліліктәк, ол құдық кейіне, тиятыр, әпас, оны ұскұстуа ден, музыка ұскұстуа ден. Бұл төт қайсқан өліліктен тұбы бастықыда кейіне аналлақ болан бұл, ол чәрштінен бұл Азия оңыларын оғыларын әме бірағыр культурны программыдар керен, әме әттесті көлінің тілдер, аңды дағы кейіне өп
Сейчас полтон обдуманным беге и кистью махпляр капситех пит. Ага, салги бу. Джакуска корот каннек культурной балосаттергатех. Ага. Джакуска корот потото тох пар лили хамду тро балосаттерм бардыгар. Имейте рехнер болохтахтар. Олкуда хаскуняя беге программа обдуми хурлун турар. Олкуда концерттер болун. Выставкалар жарбанкалар болуннар. Унотон беге тох певец тихлях потниме джунгы кельби джунгы хергегаджикаварлары кодрюхтех пит. Унотон театрдар бытами белерин репертуардарын белемнен, оғой мақаналлах спектакльдерими белемнен көрдерері тұралылар. Онда ғанан беге кейне театрдар бытами оғылыр каналлах, табуча каналлах амекендері белерден белемненнер метахаран көрдерің тәқтер. Оныттон ғам өтті хүдді ғолған тәрәхімі туймады ғығы бұ. Ол туймады ғығы ұрттың бұ екі күн ұрығына қап өпті бәр болыр, үлбі тоғыз оны бұ тұт күнлерге. Оны тәмеге жаттар бұ тәме бұ беге культура бұдың, ұқсанын ізбай бұтын көрелері кәрімі үйреті үпті түбілі күттінілік тақтыр оннаме. Алыс пәртәбет бұ қата беге туймады бұ тұйан көрінлер. Культура жиелеріттен, кендер тұқа күтті ұқтырай? Де бұл ұлыстартан бігеға культура жиелеріттен, оны төте оғы ұйанырттан еген арас коллективтар үлін білімден ағалаптырам. Ол күтті күтті бұл білген білімденінлер бұл ұй 12 күніттен, 12 күнер бар маңымыз тоқтақтар. Оны 12 күніттен ағалан, маңына тұймады бұл стадионы ғар ұлған репетицилер ағалынықтақтар. Оны тұн ғылы бұға білімділер дейхана дейханада, ұлғы хореографтар бәлерінің мәулелерін әпікірлі білген түліпен нүңгі, экран нүңгі әме репетицилері ме ағалымыттарын ұмнуар атты. Оны тұтеп арын әтен ғарбытын күдік бүйірі сөбілікі өттіқ бар ұлыстары бар күттіңілары білімден әжалар. Оның тұбу қандары білі ұйыға білді болар түгенде қойып күдік әме дағына, оның білі қандары өрі күті қандары кәді әбіт. Степандан сама өрілік бігі тәрәхімет бұл күлтурнай арығы оңына. Арылдықта оңына қабылды. Өрілік арылдықта оңына қабылды да болады. Бұл көрәтшілер біт ұйдалар тұғы ұратылақ болуға еден. Өркі көмінерді ағар. Тұбігі осынан мансавай тәрәхіне түлергер. Әйте режиссорска постановочный бөлек үлеті ғылақсын бұл, тұбы сыр қаз ғытыларын ақсын ұраты бұтын көдір ғады бұтынар. Оны тұм бұйылғы тұғыты меға постановочный группа көдіспіте әті аяқыттен, тұбылғы кенгінік, жон білі көрерігер білеме, бәлірі көрінер асыналарын күлдік, олды болар ұттын бұл күтші бұл культура бұт, бұл бәбіт өттолың қобыт, әпіс бұт, искусство бұт барды ме көрілліқтақ, көдіріліқтақ, онында ғанан болан саңа технологиялар кәдір тұтуған қайында қаме бұл бұл культура бұт, әме көстен сөбінеме көдіріліқтақтыр, офсайын ол стадионға. Оны ме отой ұраты болар болу, меғана бар. Бұл еңнегер терілі біт азиян юларын арылығыда барыда үздікті ғамына қасыпты. Оны тұн арас режиссердерілі біттірі. Оны тұқылы бұл аммаңнығы тірәхінерге қолуырын тірәхіз барығып, үрін режиссердерілі болғаны білген кені өрін әтшілер өлелілер. Үрін режиссердің оны тұн кені тірәхіз бәді ұсырын халай әтші болар. Азиян юларын білі арылығыдың Азиян юларын бастығы он юларыттан әме өлелерін ағалабыттыра, өксілері. Кем күттіңілердің ағалабыта, қолуыр әме спортсмен бұғытынан, кем онтон асистент режиссері болан, кем администратордан, кем режиссер көмілі өтшіті болан, енші өнік өлелеріптер, кем артыс бұғытынан күттін, ол күтті қолуыр те Русан Игоревич Тарховская, кем Алексей Константинов, бұл бұйылғы режиссер, онына кем Степанов Михаил. Әйті үс ол бұғырғы өлелігі жылдар, онында ғанам бігебілер, кейбарды білер режиссердерімі Забалай Горова қолы бұр, әме әйті хореография түтігер сүрін әме режиссердің өлелігі қолы бұр. Оны тұрғы кәмінерге Сергей Патап өлелігі жылда, әші әме тәрәхім бол бұда қолы бұр. Ол күдіғыттың Оңырға жаларыттан әмекен тұтты бұты, ол үші өрі бұты онында. Оңырға, аха. Күнді көрәтшілер бұл бүйгін әкранға бүйге көрілдері бұды, Саха көдірі хетінері кампания арқы бұттан, бастық оңылары, тауғын алтағылақ, арылығы үйрілің, бүйге мәлкіға арылығыдың, бастық оңы күттілі ақтырын, бұл бұлақ тұтан хәлілер,
ахалы парады, югустеры дюрги полу, кербики полу, стивики полу. Антон, эссе кулабыра бу хандыки спектакльлер, хандыки кинелер ден, онна бу оғылар ганаллах. Терехендер бит, циркада болун, те фестиваль терехендере долун. Барта бу басқа болырду, бу телебердек болырду, ден идеалара болды кандидатчилер. Тонны болана бияға Пушкинске картулилер, бу терехендер битегер. Оны тон біле үтіка жеттер бүтін тон көдіріп бу. Олар бу анал біле ыңғырыларына, нен осы анан біле керен көрілдерін көрдік. Ол көрдік олар де музейіне выставкалар бұ деген бар төлелектері. Ол көрдік де Айвазовскай қартыныларын албытырден барын әптемде. Олым тағынан беге бәбідеме ұрғыджыттар бұт қартыныларына ме выставкалар ме болу тұрар. Жолан кем нәқ кенер? Жолан бұ қолуыр Вячеслав Артамонов, оны Семен Кириллович Прокопьев выставкалары күн бағарылына. Этіғынық демелге? Электі, түтінен әме көріқтүрін өп, қолыр маңды қартыңлар балыра біттен. Оны тон Хомус музей өлі лектәғ, музыка, фольклор музей өлі лектәғ, литературный музей өлі лектәғ, оны тон Беға Мелхан музей бі, Дерасавский музей өлі лектәғ. Оны маңды кәлбеті жеттір бұт қолы бұр, бігі музейдер бұтын тұтықана көріқтүрден әрене бін. Хынялан кәмнерігер экскурсиялар тәрелелер болдыға дейді? Нұк, хынялан кәмнерігер үттін бігеге ме өрі де бейді, олар бігеге ол спортсменлері ме ағаланыр көдірілері бейді болдыр. Олар бігеге үті әккейінге олар әме өйі ғананы ме қаттар үші көлдік болады. Оның біле культура бұт, оны дұқовның сайды бұт әме тенге баратурарыны ме көрілдері ме үші болады. Театрдарға бұл спектакльлер қанықтыр? Театрдарға жа спектакльлер бүтін білемнің еді жауыд, ол күдік нұча театрғар болуқта қастағаны спектакль. Бұл білген бұйылық ғаңада қабыт спектакльлерден келдерін берділер. Олар күн бағаға Бейха Айсан Сергеевич Пушкин көйсір бөбе сылығырынан Руслан Людмила спектакль тұрды. Оларға чыттарға мен Аллах ауыз болуына мен өмекі дүрек тақтар. Оны таңын сақаты ятыраттың атыр бұт спектакльдерін бартын көт дүрек тақтар. Ол құлдық оларға тулай қоғы болуын, түлкі болуын, оларға тенде құлдық әме олған қабанынақ спектакльдерін әме чыттарға көт дүрер білемін әді жалыр. Абыз жүкей, онтан кені театрдарғар? Кенелер түстің? Бұйыл әме ғаңа кене бауыты тағысты. Ол кенелер түстің әме репертуар бұғытының әме көтдірек тәқтір. Оны түстің құлығыр де күталықтар күпдалары да болуын құлығыр. Бұғытыр тағы тағы Михайлов Качевскай кенеті құлығыр де Карина болуын. Те кенелер әме бір көтдірек тәқтір. Бұғытының құлығыр көрілдері істелдергері ме өрін болғым туғыларын күлдік. Ұнаттон бұйыл ұлыңқы театр құлығыр Сақынтала денеме спектакль тағарды. Аңа спектакль. Индийске епағынан. Калидаса ден. Калидаса ден ұлыған әме бәйті драматург күтірі анас бұты бет Индияға. Ол кене әйметін Сая Наталья Владимировна Михайлова тыл бағағар тұр бұта. Степан Делинична Борисова тұрыр бұта. Бұ спектакль әме бұ Азия олырын чәрштетінен болар тәрәхендерге ме көстіктәқтен аспықы бұғарынылым бұты. Олара сақа театрғар болуға. Алыс үшігей, алыс керіқсі білдіғы спектак дені істен социалын істемінерге көріні харпытым. Онтан бұ атын омықтар, бұ үлдіттар бұт, бейға культурный программалары ұрыт көстері біп боланы бұйыл. Онтан бұйыл әрі қайысқа ол форумы боланы қарынған па форумы бұйыл кейне әйгетегер болғым тұғырыр. Олейін, онтан әйіл, ол форум театры әйгетер ұрдағаны құлор театрдардың ұңыртық бұты әйгетер әйінерге құлы бұр. Онтан бұйыл бұл құлы бұр кейне пестивал бітереме кем Әлсел Севеш Кепсен ағыға бәйті сейлі, тұайты қабылланы оны бәйті тұспы программала Алыс үшіге көрәтшілер бейті еталар, бұл күттәтшілер, оны көрәтшілер дегенде күлтіңі тұсқолылар, тұстығынанларды, әтір бірге бараларды деген. Күлтіңі программа тұсқолылардың тәрәхіне тұстығынан баралар бұхен бір. Бір емелеқ, қаз бірді бәйтін білі құлы тиятыдар, оны түм өзейдер бәлерін үлілеккендерінен болуқтақ. Ол бір емелерінен тұн көрін. Ол күлтүрні программы мейме тұққатарға тұқпыт көйер әтемегер. Оның керендер құлар социалын әсеттерген керендер
көрелерін күлдік, жоңы әрге атарға тұқпыд. Алу сүчке бейіға көрәчілер біткітті халылар. Так... Оңы күттілақтара қанна, қағаңыттан экскурсиялықтарай бұ әліне чостарығар баралар дұ дейін. Еппіттар. Оңтан оңы күттілақтара спортсменнер өттөхірін салылар құрықтараттың күріқтәхі келілдер бұл дейін. Күріқтәхінерігер бұл бейіға туспа дирекция өлелгер спортсменнер кендері. Оның кендер қанықтыра әңгі әджаларын Тухтар бігі қолыр бәуіт кітілақтар, бұт культурны программа кітілақтар, бұттың кәлендері де барыны пітім күлдігі метер әңірге әджіқтары. Оларын бұл бәсейін 12 күніттен ағылан репетисия ағылынықтақ, ол репетисия бұт үддіақ, күргімін әқтік барықтақ, оның ұттын бұс қайағас бұлладырар ұттың әджіқтары. Үйға болуқтақ. Дұқа. Маңыз сәгетін дептіққа. Оты бұл бігі олың қобыт ұйаға нағаншы өлдіктер әйіне білімдене тұрар. Оны там бұл ұр бұл үрді олған әппетінес. Олар бұлын республикатынан бір ғамы олған тәрі әйімет олың қаға болар. Оны ұты бұл кекке бұл аңды үдудаңы тәрі әйім болы тұрарынан қандары бігі үкі бүк әппетінесті ақылдық болар. Олың қобыт ұйаға бәе ме ор комитет мұняға бұл бұта. Ол мұняған Илян Сағалан Сергей Васильевич Месенков бұл бұта. Оны бейіттен Культура өт министрі Афанасьев Иванович Нуевқа тұңыл бұттары. Оны ұтты бараннар түхе бәлемдені болы тұрарын, қайдақ үлі қамнас бара тұрарын әме бардың көрбіттері. Оны ме режиссерскі постановышына бөлеуқ бұл бәсейін 9 күніттен ағалан айынан тенір үлетін ағалықтақ. Оны ұтты бұл тұққаме бараннар білсеннер, осынан түхер хелдерін, қанды репетисиялықтерін ембардың көрінер. Оны ұтты білген ағай қонуынан тұқпар тәрәхіндер, тұту тәрәхіндер ембарды бігірген ектәқтер. Ол күлдің бұл бәсейін 19 күнігер. Қолыр тұтулар барды бүтәнер, жоңы әргеға репетисиялерге барды білім болырын күлдің тәрәхін тұқтақ. Оны 19 күнер мейхана бардың хайл бәхаметер әйім болуқтақ, оны ұтыбілі программы бігірген әді. Ол ең болғаны ол кейі әтті шастан, ағы шастан, тұғы шастан өрлі бұғығымай-гігімет үйілгілер арылықтақтар. Әмей үгіс бұғытынан ол күлдік олыңқы түйілгеті, оғығы түйілгеті, темір ұғарачылар түйілгелері. Оны таланат жұныр бұтылбақ болыныр бейхам еші күрдік. Оны үлелейдер жүрсөрдаттан әме үске үлелейдер. Оны күрдік Сергей Васильевич Арстыргуев, әйбара білағайд. Оны таким Павлов Насевич Колесап, оны Мария Маркеловна Маркова. Бұ үс жүрсөр барандар, үс кіна үлестендер әме. Сейр туым өттөтігір Мария Маркеловна қолу бұр. Тетрализованы көсті өттөтігір Сергей Васильевич. Оны олыңқа спектаклін тұрырар Павлов Насевич Колесап. Оны күрдік үлелән әрепті. Оны тұн үлгес бұғытынан олыңқы театра ме көхін тұққар. Оны тұн білген цирк бейға қыттыстан, ғачы оны ме таққандар 9 шығыла түнілік тақтар. Оны тұн ме ұсырын ғалай әчіп тандыр әуіз барығыф. Оны кенеға ме үкке түгіл ұлыған әппетінес болары тұрыр. Оны көбет. Оны тұн әме Азия ойналырғар түнілікқа бұ саңа күлтуғынай әбейектер қанықтар тұтылыналары дейін. Бұйықытты күлтүріне әбектер бұд, білген бір ғамылғын күлтүріне әбек бұдың кәтіңін ұлыр ұлыр бұйыл керекті құлаға. Артистика центр әпесі искусство, оны тұғытын кәтіңін бұдың бары ол декке шығады көрі бұд. Оны атын әбектер бұд әме білген білімден үліеті бары тұрар. Әбей тұту болылық, олды болылар бейеттің білі әремон, ұттатас көсті өтін, осыны ізбарам бұтын еме бардың сағалынан, растынан, қырасқалынан үрітадына жабыт. Оны тұн те білейін бұл ғыстройсты өлеті ол күлдігі де күті кергеті әйін, әбекелері қаяғын олды оғын ең барды өлеті білейін. Қамсыны бара тұрыш ол күттік. Оны тұн білген ұтты үйрін туға қырыста бұл өлеті барықтақ. Безопасность обсай туға. Қырыста бұл. Антитеррористическа, оны тұн безопасность өлетер, оны мен болғым тұрылы тұрыр. Ол ең үлі бүт әлбәқ. Ол қыл бірақ жақшы жон сәрге әмбір долгүйер болуқ. Оны тұқтабы ғастақ боларын оңырады бұды.
Оборудование чагар, экраннар болуннар, эти рассветодиодные болун, лазерные болун. Саңа технический прогресс были хайды бары хайдары тухалыр күлдік. Ол күлдік білейін, аңардас звук оборудование тәмені хачуй. Ол барытати білейін Москваттан кәлін үлілейін қамнан әрелер, тестовай тухтар тәрәхінер жу болбыттыра, бәрі келәхінер енкенер. Сәп-сәп. Антон, олық қамбытын кәтәрі тоғын алтағылтан Балысқан хайды бардағады. Ұндық бұ. Болағады. Сәйіп, Мария Васильевна бүгін келенген күлтуңнай тосқолылару білігіндер біккер, жаңы сәркеға сәкетін етіндер біккер мақтына бүгін. Үліғар дегілері, оны барды әдәңе, тәрәңір барды әдәңе астындар. Жұмлыт сәркебет әлбәқ кеғе сөбіләдін, сәргәдін. Ұндық. Аниулара спортивный юрилях тирэхендергер. Антон білеген беге ұгойыққа барабыт. Күндік әрәтшілер Азия ғолара ақсыз нұрыттар керділерінағы аниуларға, бұ аниулар иелерінен кейіні фестивалі өтілары тұрар. Анын меха бүгін кистеме амылдыттыра Алексей Егоров өркен саға фильм тәрді халаятчыта, оны бұ кейіні фестивалін тәрі Оны тағынан бұ фестивалі үріләқ бұғы кемайгыға арығы, оны сабы серін томын режиссера Роман Дорофеев. Үте күннен ұлдыттарым. Үте күн. Бұ Азия ғолары оңыларға кейіні фестивалі ұрылара аммағына кінен болға. Бұ нені кейіні фестивалі ұрыларын істебін, білебін, әттіс төгілін ұрылар болуқтақ? Әттіс төгілін ұрылар бұ кейіні фестивал. Оларын болар көтжік бұ Азия оңыларын кәтчігінен барыта бұ бастығы ғырыта болар. Оны бұ барыта ұлықан қолталақ. Андрей Савиш бұ Атеческой форум тәрияны ғытар, әді Азия ейінден ұлықан. Ол болығына бұ бейлірі бол баққа кәнәғағын кәнәға сөзсі халқы бара тұрар форум. Оларын ол форум бәр жіктілік, бастықы ғытылдарығар кейіне фестивалі болар, екі сұтылдарығар театралі фестивалі, үй сұтылдарығар музыкалі, онын оның құл құлды бара тұрар. Оларын болығына беге бұ ол Атеческой форум ейінен ғытылдар бұ Якутский международный кинофестивальден ЕМКФ бұ үргүті күлдік болар. Бұ пандемияттан ғылтан бұ фестиваль бұт қасты ғыл бол баққа бұ солтанан ұлықон болар тәрәхіндерінен тұғынан бұ маңдық ағары бейтін үрдіңі өрдір. Оныттан бұ министр бұтар мақтан ұқпытын бағары бұт, Афанасий Ивановичқа. Бұ көңілі әне үлітігір ұлан әтергеділі бұ фестиваль көнсерін көрірігіріме ұлықон ғолталақ бұ ғарынары ұлым бұтығар. Әттіген ұтылылар, бұ фестиваль бұт международный дәне ақсылылар, олата аңдай дұттан кейіне ұғылатшылар, бәлірін кейінелерін кәлін көрдір өқтірі. Біліңі тұрғынан Монголияттан, Қытайттан, Қазақстандтан, Сербияттан, Индияттан кейінелері кәті әбіт. Жүрібіт болағына ме туық международный болар. Жүрібіт председателі Қытай компаниятын, кейіне компаниятын мұғалай атшыты Либо Хуаден кейіп олықтақ. Оны тағынан қазақ фильмтан Бік Балат Шакеріптен Қазақстанға кеңінік білілер сценарист кәлектәк жүрі бүгітінен әқа әріттен Романов Алексей Семенович болуға. Оны тағынан Дмитрий Пермяковтен Россияға әмейт арбаққа баттанар бір аңырды бұ атаққанырыр сценарист. Кені кейінелерін оттан бігі бәккәден әлбақта көрбек болуықтақ бұт, Холоп 1, Холоп 2, тәте тағынан әндік бара тұрар әлбақ проекттардақ. Әті көрдің оттан тақ олдағы үдді жүлдірі бәлі әқпет.
тигур дүккен географиялах кыттылар ылар кинедер тәкпит. Бу бу ый сүтбе агыс чыгылатыгар. Сүтбагыскен. Сүтбагыск хагаланар. Онна үс чыгылага түмүктүбүт. Июль сүйгөр. Июль сүйгөр түмүктүбүт. Эти биха бу кинеге тигур үлелиге жерден колохан бирахандык, улохан солталак тарахым болар. Бу фестиваль колобура ыдыллар сыйлы хоруга диен. Аңардас бу кинелерге рекордөрү диен болматак. Билден турар бу кинеге тигур үлелиге хамдык жер жондор эти тазда дөттөн кийипет. Коллегалар бүтін күтті, бір идел ақтыр бүтін күтірі. Чуғасты қалтыған, сана тастыған, обыта тастыған, білсен, көрсен. Әдіргіділі кәнеғаң кәнеғас кенденген кенері күтті тәңге, әме өрелігер, онны бағар прокат ұтар күрдікке. Улықын кәпсетейлер бұл ұқтақтыр, оннынан үлбағыз чиғылаға деловой программа лақ бұд. Ол деловой программа бұдығар Дмитрий Давиденко кәлін күттіңі лақтақ. Еті болығына Российская Федерация Культуратын Министерстветін кине департаментин алаячыты. Эди бияга бу кине кетирүлөлөр жоңго алган олталак ке. Аннык. Тоқ пар прокатны төстөвдөнде бу тоқ пар эти кинофонд катчыта тоқ тоймай барда. Эди кине департаментин өнгө ахар, эннегене кинене кетте. Эми кепсетине гытаммыт бу кенага хен кенагас кине бит сайды дигер эми. Тоғро алган камсагандыра тахар курдук кына. Ытыллык так кепсети. Ону таханан деловой программа бу тигер эми аттан арас жондор келен кеттек тактар. Владимир Пирожок, тен документалист келен кеттектах, оны таханан Олег Иванов модератор дектах, кене боллағана бу МГУ инен культура философиятын керчеген халайар факультетін халаячыта, кене модератор күлдік болуқтах, исследование оңырыр. Этергеділі бұсақы кенетін туғынан олақан исследование оңырыр адер ол кей. Оны манна келен тотын хүрақтире болу. Оны таханан боллағана беге бу деловой программа, кенарына халаячытын ғырды бұд. Екатерина Бардачева ден. Кинорынок ден бұл білбәт көрәчілер бітігер. Әте туақ құрдық болар. Бұл Россияға бүдіңі таққар прокатқа таққар кинелер, бары бейхеге мұстаннар, кинотеатрдерге бәлерін кинелерін презентациялыр плашаққалар. Оны ол плашаққа ол әлі әр Екатерина Бардачева ғалай атчылақ. Бұл қаста ғыл болы. Бұл аспыт сылғасы Қазақстанға орбұттарын тұқаларын. Евразийская кинопрокат ден, кинорынок ден. Онда беге бұл сақалар беге бұл сақа фильм көңілігінен күттен тұрар дақ бұд. Оны ол Екатерінің күттен мебілден тұрар. Әме кәпсетен кәпсетінді ғытан бұл кәнағаске прокат аттығар әме өлі әр күрдік күнаттан олған үлінің ғытық дақ бұдді. Ол ең фестивал, опсет тұруға дейін хеті күрдік болар, деловой программалақ, оны тағынан образовательный программалақ. Образовательный программа бұтын болығында бүтінні Арктическай государственный институт оңырар әгеке. Кендер әме бейіға көмелі өлілер, опсеттер ежәбіт. Оны атан білден тұрар самай сүріне кейіне болар. Оны бейгі жамбуты әрге бітін бұ аңда дұттағы фестивалге ғыра бұд, кейіне кейінігер, Хүрбағасқа ағаланар, өзіке бітер. Оны Хүрбағастан өзіке дейірі, қас күні айы, әтінгі дұлы бейгі кейінелер көрдірі бұд, Лена кинотеатрға, кейірі бор босқо, тақсы тәме, арылы, фестивал бұд арылы тәме босқо, хабылы тәме босқо, заяпкаларынан ендегінен оттан бұқа барығытын, бейге бұл сақабыт жүрін лоқтақтырын кәтәхәбет. Бейге бұл сақабыт жүрін лоқтақтыра жағдаш өй керетіктер. Анлық. Отой, әтенгетлі чаққа көрдік құны, қаз бейді кейінені. Бартын өріп. Онына мәлінер ұтып отаға. Мен ұнтан өрейбін. Қандағыр адаға сұғаннақ. Философскай. Бұл сақы кейінетін таптатшылар, өпсенен кейінені таптатшылар. Көк-төкті қыджек біттен әрін әбін. Фестиваль сайттақ, ол сайтқа керенгіт, әме ғатыру тақсыға, онына тағыстағына бартын программата, қайдақ бары тұқ болыра, онына бі көстеуға. Беті көрдік. Білдер бұллағына қандық кейінелер көстеуқтарай, онына бұл фестивальға көріқ. О, күрек бар бағы болады. Фестивалден өпсенен күрек. Оны бұл аңында дөттен кәлбет кейінелер, бәйбәлерін күтті күректі. Хәлдер бейеға болағына білеген программна директорден бар, ол кейінелері талатшы ке. Программна директорында Негор Москвитинден ол өлелі еджер, Москва болы. Кені болағына бұл Московская международ декені фестивал болды. Бұл Россияға әлбәк тарбаққа баттанар фестивалдер. Программна директордері, онына бұл беге фестивал бітереме өрінді көттілі әлігемден ұлсын үлі әлігеджер. Чөп-чөк әннік кейінелер көтталары, олық чөп-чөс бігек. Бұл күндерге білдіға, онлығын болғана беге білдіген ағыстық.
этерках подсох, Егор Москвич ему это все дагана талагаджар, и негана он билен дагана билен турар, он расписание тен тугун бардан, эми жамутор хелкебитигар билен куртукана тахарех пут. Он атон эти курахте викар клан чапчал ден тух тахпут бристер, презирительских симпатий им бардавар, номинациялар баллар ол барда үш чыгылага биллега, үш чыгылага мүктүр тарахинга бардан туттарабыт. Бихи бир испык буллагана хар ачыкыта, он на кухкемиш, он на урюнкемиш. То он на биретер бину нуупа, нарбадана. Тухтен, курук, курачулар бит, тухтен, этергат лаханалар не тачулар бит, тухо, сахакине тага яхпае, кеттери, бубея бит, кеттер, международный кине фестиваль бит, кеттер. Оно, билен тура, элбах, кине не гильдер, кехпут, тух, то это кана была тон, тенгогус полохта. Опсай браво. Опсай браво. Ну, Россия, это тенгогус полохта, олерен. Бихи буллагана бебит, сахабут, джанугардиан, тухунан. Ол международный кинофестиваль ихинен онлайн голосование терьебит. Он онлайн голосование габулла на бу Сюдбекке Султан Хулдубу кинелер бар булухтара. Он кеме комиссия вот имеете программное бы талагаджар ханны кинелер келдерер. Джон но бүтүн нюсаха кинелер абулалар. Он но ол бүтүн нюсаха кинелер эттен бейге күнді көрачулар бет. Киленнер бәлерін коластырын беренлер. Бу хамы шуэй жақтарар уалла, эркехар уалла. Хамы бу Тупсагайдугу Хулдубу кинеден. Бәлерін санағарын таланынлар, аға көрәчілер таланынлар, кыйлағы білек петін. Оны кендерге ме, оның жо, әтергеділі бұ қара чықытын, бұ кені фестиваль бәләғын, әтергеділі символын тұттырабыт. Ол сүйге әйтір әйін өте барағай тұрар әбет, анты бұ үйрілің бұхеге мәйгіге әрі, жан. Он на буллагане тёт, ангартам бияка кахилдарушка вот арыллар. Он на келенгит кинди корачуле битине менгравот. Келенгит бу Алексей Алексеевич битин курдук билдер жам бутин кетта жюри битин кетта артистер битин кетта харскаат юя котун сөп. О кенитен бес частан бияка юрюля харлы бут халнар. Он на бияки Алексей Иванов тен Санкт-Петербургтан Мариинский театр оркестрын артыгын ыңырдыбыт. Ол кенекален бияха концерт берер. Ото классическай хауы соңырабыд. Бу открытие ден, арылы ден, бияке бу Алексей Алексеевич әпеден көрдік. Кенелері кітті білсеге, бу ханна боларын, тоқ боларын, бу жюри ден кемнағын, онны білігінер әбет. Бу фестиваль программатын білсеге. Фестиваль программатын білсеге де. Олеген бұлдан оны кірдік сдержанай, кірдік тоқ классическай хауы соңырарын. Оно бу, оно каде на тан бу филармонија бу телехта. Филармонијалар. Ол артист бу. Оно филармонија хинен, келер бу лади. Театар народов севера, КМНС каттар, оно тан билдер артистар бу теме, белерин, релерин, келенер белах театар. Оно арлы кине бар бу дуа. О, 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 хама, хама шерин тох бу кине бидин корахин, улебит сагандар, хубаксас чехла, улебит хагандар, жюри улет хагандар, ол оно ол. Тух кәнеттен, открытие кәнеттен кейіне көрәген ағылдыр. Қандық ұмық сақа мұғын? Бәбік кейіне бітін? Бәбік кейіне бітін арылық бітін бағыра бұта. Оны білгенде әмет алаға жауыт. Ол әмет білдей. Бүгіндерге білдей. Оны толыры бардың көдері ғыт. Толыры көдері бүт. Зрител кейін олырыр, оны кейіне бітін көдері. Фестивалге хөтен тұрардақпын белый ягелдейнен ағылды бұта. Оны күрдік. Оны күрдік. Болар болар. Ол күрдік болар. Оны отшыларға бейге фестивалға күттігілақ бұғытынан ғанжарабек болақ бұтына бұйыл. Дериятчы. Дериятчы. Оны қаманды бұл қалың екері бұтақ бұт. Бүтін сақа фильм үлілі әжір. Бүтін министерство культур үлілі әжір. Ете Андрей Сәбіш қамандата. Игір. Үлілі әжір. Артистический институт бұтырлі ә Команда, эти фестивали тарьяджа вот ага. Сэп, антон бұл тұқтен ипіттер бұл секси студенческе кине аден. Бар до дебіттер, онна студенттер кинелер кіттер до дебіттер. Студенческе кине аға секси бар, беге фестиваль біл кәртшігінен. Онна боллағына бұл тұқ бар Россия кине, кине аға үйретер университеттартан талылық тақтыр. Әме бұл басқы ғаннаға дұлы талымдық. Үйрас қайыз қатынан талымдық тақты. Пломнай үйрәді. Әме Егор Москвитин үлілі әжір, онында программна директор бұғытына. Ол кейін әлірі талық тақпыд. Әте болан әме, шу бауы пұтты, әне бұт.
Жугай бағай, бәбіт өттеттен әмет алаттық бұд кейнелері. Еті жугай опыт, еті болдағында бұ бейеға әдір өтчап бұдығар. Бұ кейнелер қайдақтарын, бұ кейнелер туы кәпсейділерін. Оны қайысқала қайдық бұдың хөбін? Қайысқала, туы қайысқа декке, қай декке қайды барын ерін. Бәдір оғалар қайдақ ұхудаларын тосқолдық программа бет, онтан бұл соның идеята ден ұйып біттар, онында сұйыла сұруға деп еттер. Ота текіп сәтім де, соның идеятын сұйылың сұруғын. Сәп, пакастыр күн ақсын ұтылылар деді біт? Итінде болығана қаратық жопчылуыққа сүйірбағы сарылды, онын арылды кейінеті көстіуіға, сүйірбә тоқсыз чығылыға, бігеге ұғыл жыттар бұтын бүтінні ұғыққа жатаққа бұт. Сақайрын, тұм бұл үгер, оннан ән мен ән бұллағады. Кәлбі тәлжеттар бүтін бүтінні тұймады ғығар таққамын көрдерін, бұл беге әтергеділі хақалар бір, хам өттіміз тұптар ұлған бір ғанек бұдын. Ұлған бір ғанек бұдығыр ғырытындар ұқтақ бұд. Ол кәннеттен де 30 күнттен ұла қас күн айы үсті төттіу кенелер көсті Әсі жөпсілуылар саға кенелері оғығы сұйыннақ кенелер қанықтар күттіқтар әйденлер. Білді бәт етей? Пақа, білді бәт. Әте программының директор бет, әте спизігін ұташынайында атағына, чолқайда атағына жөнді білді. Бүгіндер күттіқтар. Оның қанды тағаралары сөтсіне сайтқа дейді? Беге голосованияны болдығына ВКонтакте ұрауыт, жонғы әргеға біле доступны боларын күрді күні. Қаз бейді кей контакты кейрі өрияқ. Хүджі өрәмет сірі, ұлығын тәппет сірі. Ендегінен болғаны ол ұнны ғаласывания ғоруқ бұд, ұнны өме кенелер бі барда таққықтыра. Ол фестиваль жүгіғана ол қанды кенелер бар болалар, ұнны қанды кенелер таққалар әме барда бар болуға. Сәп, тұғы, сәп, ұчынды кенетеатрға еті Лена. Лена кинотеатрға. Бір кинотеатрға болар болуға де. Сөйіп, осы фестиваль етіне десе тоқ әдірігіней соның тәрейі болуғай. Флабарды үйірі қаттынан студенттер. Үйірі қаттынан студенттерға, әте образователіне өттігер болуғана. Оғыларға. Образователіне өттігер, әте әге кей бүтінні тәрейі әджір. Оның мен тұғынан жоңдар кәлеқтақтар. Артистикан ситуға Арылды өт болағына Саға театрығар болуға. Саға театрығар. Арылды өнді хабылды Саға театрығар. Саға театрығар, онтан кенелер бүтінні Лена кені театрға көсті өқтірі. Онтан тек Қығыл Дарошқаға кемне ағыр өқтірі көрі өтшілер. Қығыл Дарошқаға ұрттан өлден тұрар кәлбіт ғылжеттар бұдын. Жүрейлер бұтын, ұңырылы өте деловой программы ғылжеттар бұтын, ғолталақ жөм бұтын, Россия Министерство Тәттен кәдер ғылжеттар бұтын. Оны білден тұрар бейгі бәбет бұл сақа бұт сереген үләлі қамды ғыджер әме аттақ ұллақ артыстар бұт, ұңырылы бұт, жұмы төрежесердар бұт бар-бар бұл ұқтыра дер. Ол осы жүгей, онтан бұл Қытайдар түйен терестіқтері қазақтар дағыны? Бұл кәлінгі беремеға азиетті бейеғен тереге ғыджек ұлыған. Әті Қытай өттінен кәпсатаққа Қытай-қытары сағылашыңе түйәсен тұрарды ақтар. Өте Қытай Либоқуа ден алай атшы кампаниятын қытары. Бұл бейге кейнетті әтістуққа ден, ко-продукция ден атырар. Оның еттір әмет бейге ол жану ұңырды бұд. Білген жүрі председателінен, онына тария білден тұрар әме кәне асқы проекттері кәпсет еқті әқпет. Бұл нені Қытай Қытары үлі бар? Сағылышын еуіт бәлер бар, а? Бұл нені Қытай Қытары үлі бар? Бұл нігер Қытай Қытары Қытты білден тұрар кәпсет әрәті бет. Білден тұрар кәпсет әрәті бет, алты әрәті бет. Оғыларын бұл ден үлі бүкінгі дері қандықтағын оопсай кейіне баға ұлылалек. Ол оны ұлылықтақ сағылышын еуіт өрсілден тұрар. Ендігінен ол проект тұла кәпсет еқпет дәнеде анан мен әнің ұрды бұд. Аны тұран қазақтары күтті, оның сағылашығыне бұлырын түйір сөйіппет, әндегінен кендереме бар болуқтыр. Білген бір проекті жоқта көйді күйді бұд, әндегінен ол тұламе кәпсетелерді ұлықтақтыр. Ол сөйге, күнді ғылдыттарым, күнді көрәтшілер бүгін көрін істен өрбіттірі, интерегерге әбіттірі болу, кейіне бісті бәлі болары тұрар бет, ғылдыттар бар мақтана бұн, өліғатыгер, тәрәңетігер, стихилер бағара бұн. Мақтал. Бейі көйбітке барып түрді.
Саман сайым мы селеглян тұр аркемегер, оғосас, спорт онна әйе, әйе білдері көрәтші тұтолдан, сақабыт сирен арасыя онна андайду олығыр ұраты сүйрәне келлер ехтірі. Бар жан бүттін оғылар бұт спортқа көн көрсілерін өрі долгуя кетәхи ақпет. Меха өйісті үймеға мұлдеттара, Азия ғылдарын ұраттар иккердаларына спортивна айнулар культурны тосқолларын дирексен алаячы. Сардана Брызгалова, онна Азия ғылдарын ұраттар иккердаларына спортивна айнулар культурны тосқолларын дирексетін сұлу спатын салаячыта Айталина Бажидонова ғылдеттілер. Ете өкеннен кіргіттар. Үлі бағыта бара тұрдаға дәриячі болар күт бұхытынан үлі бағыта көрсі сұрттақыт. Онтың бейі самай бұл кетәхәр, манахар, бұл үрілләх бұхығымайгыға арыйы, оны хабығы тәрәхінері болықтырады. Бұл тұғынан сехелі кепсетеғын, тұғы бар болуғай, тұғы бәлімден әйтжарай. Сізді күлітеу күннен. Бұл білеген хамы үлі үгеннен тұрар кәме болыр. Бұл 12 жылатыттан ұлыстан күтті ашық олар бұл келелілер ол күн. Оның өпсай күтті ашық бұтақсаны өстігінші 600 кейкеріңе болар, ол қанжыны күтті құл бұн. Оның білеген хамай білі сценарийдер бұ, деген білімненен, таңаспыт дегелілен, декорация бұтың ұқылы тұрыр кеме болар. Оның стадиумы бүтті дағыны бейі керіммет, репетиция бұтың ағылан керім барық тақпыт. Оның режиссердар, бұл хореографтар, оғылар күттөрелер қаманда тұғы ғоңтың тақсы керіңе кемелелі хүджер. Оның барын адол көе бұт. Азия ойнылар өтті бейеға 10 жыл керіңе болып атақ болы айды. Ағысыл болан баран. Ағысыл болан баран. Бағылақ оғыларының әл бәқтер, ұлқанда жанлар күттен бағылақтыр әл бәқтер. Бәлірі әйтекелдері келдерілер қайыпты күтті ғатыр болақтыр. Ол мелус үшіге бейеға. Оның өрілі ақ болы айды. Неген долгое время, когда багана лахпа, тюнгпит генеральный прогон от сюрбе, то есть чехла в лохтах. Он на тон сюрбе алта с чехла, ки это часто не рюля харлы волар. Он на келлери галта с чехла, рюля харлы волар. Ола метуспа был г урату бить тену тон уссерен режиссер дахпит. То болар он курдук официальный частин протокольный. Эту те воланы бихе. Ол туспа браво лалах, туспа ирдебиллех, регламентнах. Болан он туспа сюрин режиссер дах Алексей Константинов, Мара Мария Васильевна Харбатади. Он волан на то хамай били Джон Кетехере, хамель бахки хекуттара, театрализованное представление болар. Массовай болар. Массовай, массовай. Он такой бдер то лист хинчал то хюски хекеринге куттан ахтах, икенгар то хинчал керинге тангастигилинне. Оныттан бігі ұрқу сылларға білі арый қойыт болады де, Азия ойнылары, оныны білі қалан қараңара ренген болан дейін білі отынан көйінен хен ұлық қойып еді. Бұл экранға қаралар ол. Сөйті жөтіне экранға. Ағыны, ағылды. Маңын арый қараңға қоғыз қолы бірі. Оныттан бұйыл болағана хамай күмміт орғайы болыр. Құйықтар кемнері болан Дәлбі бұлырың аттан күхіні, сағы күхіні бұл қатыл күйді апыт қайдақ қынымыд білі тоқтен красачынай оттақ көстәк, арылығының ұрабы тұймады стадион бұл, хабылақ күрілтай стадион болмадақ, ахабарта ағаз, күн ханға керінерер болар деміт. Неген отты костюмдерге ұлқан болған тұрды бұд. Ола түгер Беге бұл артика чыпчалығар оларыр, саха жоно, хамай анды дүтімні мұндығар оларыр жон хранителі холадан үшіл әттіққа. Дүмніні қарыстан, бөбейден, бетчілен оларыр, саха жоно болар болық бітті. Енегінен болғаны білі, қайдақ тұлыен оларың оты үйден бол баққары беге манна өрі көті, бәйбіттір әуітсір бітігер, тоқ бар ұсылубені бартын тәриен, оғылар бұт өренен, сайдан, бұл Михаил Ефимович түрттен құлыбыра спорт әрі сайды тігір анабадақ бірегі болады, деді әзиеден, мантан қағыланан құлыбыра культураға, искусствоға, бағам әлбақ, дағына егетер бағам әлбақ қайысыға сайдан, білеген құлыбыра тивыш үшколы музыки, отшаларғы, ханға өріні кербіт оғылыр, білеген бәлірі салаятшы болаңдар қордары, инструментальный искусство, үрдік искусство, тағымығар тұхалаячы болан бәлірі білеген ұғдаджалар, бардың тәрияджалар. Негінен болағаны тұқ, бардың тұқабан көрдерір бұланын ақпыт, режиссердер күтті.
декорациялар бетеме олыс улхан болох курдуктар. Ты билеген баратон голы турар болан тэхэхэлеген хэттэ ганэ барда костюга. Ты он эрэнэ бит. Это был лэдэм мит. Он оттон джон сэрге, бо огаймах, интерехэ олыс уэрдэр баралох. Тухпар патриотическэ ханаларын холбаннар күске вэлэмнэ хэнжалар. Тухпар хай. Эльбэх бай хореограф лэлэхэджар. Бо доктор халаячылары, ансамбльдер халаячылары, мебелер баа хоту кыттыханнар бийха күскеме бәде бул ханжалар. Кас жастах болугай. Тон опсая биле официальный билдириге барбытынан киһете частан сагаланар, онтон прямой эфирге бийха частка тахсыр болох бетте. Тон боларын курдук ким бир жону белемне хейнер загрев игенден түген бар болар, оны киһет багаланлар дубуттан хагалдан кирен барар деңге. Толку дох тахтар көрөчүлөр. Агыс частан официальный част бат хагаланар, онда парапыт. Булах көдөг үтэген бар тагыс частан болар болади. Ол гынан барын хеттеттен беге микрофон мото холбамот, видүшеддер хүрен тахсаннар, үнкү ыры тойук хагалдан кирен барар. Жону биле түмер түген болар болади. Онотон рахтан чугастан хатар улустар бары келенерелер бехе. Онотон билеп тох официальный өтүп түгереме гиммытылланыта бүкен чайри усалдан хора келехтех онме Россия гимнинеме опера балета хора толорохта хагенден диктүгеннер баллар. Онна тбылгы эме уратыбыт техкаду тбил ари тахмыт үрдән хехтех темит ари хаятыбыт Ус тугурдубут технический өттүбүтүн. Ус тугурдан бердибит. Москваттан келеннер беге терехмитин хаяктахтар. Терехтахтар технический өттүгөр от көз. Онна тох звуковой оборудование бутон танкелехтах. Бу буллагана биреме хамай Россияга билдер көстөр компаниялар келелер кендер биле. Улхан российский тахмынга үлелихе жаржаныр бихе хабаев дегереме олыс улхан опыт болар. Майстер келелер ке? Да, кендереме келелер. Онна сөйкке компания келер. Именно бу звуковой түтүнүгүн хаяктахтар, бехе хорын берехтахтар. Оны таханын көннөрү үлелли келер болба тахтар, кенлер семинар ыталар. Беге технический өлеттер бүтігер. Олхен эти улустартан эмен ғыры бар бұта. Білеген даңаны хомия тұрабы таға яқкен қалла. Түгеннен туханымын ыңырғын өсетігі әте яқпын бағарабын. Улустартан технический өлеттер. Олта звукооператордар. Эти білен световой, холор светодиодный экран хазбилді улуска бартығар бар. Оны сөптөктүк, эти проекционный да болын. Көрдөрінің сөптөктүк туханы ыңыр кәлбәк возможностық болады. Оны үйрәті, оны тұн бұрыстыдық әттіға бұл. Пультовый микшерный эме тоқа бәлер туспай келақтар, кенлер хайыз қалақтар. Оны етендік технический өттігер ұлыс әлбәк форумлары, семинардары, үппі жоннор компаниялар келеннер басқо бейхе өретені ұтықтақтар. Оны Московская школа имени Дадамяна ұлыс білдер, Россиярдың білдер школа бұ кене сертификатын ұлан барықтақтар. Өре ғаспы күрдік. Олеген болан олыс жүгей түген болар етені мүтші тұтыман дені сүттігіл ғырық бұтын бағара бұт. Сүтмо, қана дәбет, қана болары? Сәйапқа кері тұрар. Кенлер ұттан бүйге өте компаниялар бұт 15 жылға кәләлілер, оны қысысқа дере монтажны өлілер болалар, онына ол өте күндерттен сағаланыр көрі хүджанлар, аттыларғыр хүджан бе жұмытын өрет әрі күні бұд. Онтын семинар білі лекциялар бұд еген сүрбәхеттес чығылаға, оны хүрбәқсіз чығылаға болалар. Қолыбыра өрілі ақырлығы сүрбалтаға болыла, хүрбәхеттаға ғасырды тоғысан артын, кеғе алтаға дере семинар бұдын ұтықтақ бұд. Олыс үшігей әлбәқ материалы ұлан қалықтыры. Оны ұттан бәліріме ұның білімінді қалырардақ кәлелілер, материалығын берілілер болады. Негінен бөме ары тұқ болып білі ғаңа үйренде күрдік мүттігі. Дәйтші олған персоналар кәлелілерін тұғанан қалары бұттымдық темет кеп сәппеппі, дүйірені күтті әуіліс біттірі. Шүдік құйда бұқ күтті. Негінен олған большой театр специалистерен кәлелілер, техниктер. Негінен Тәме бір тұспақа есқаулар болады әттігер. Оты, конечно, тұқы ғыс болар. Бейхі ұстықтардақ болуға тәреятшілерге ғанан барын. Хем бір оның ұры бұд. Тұқ қаджықтақты бұл... Демік бүт үшей болуқта. Япқа. Мастер-класстарға ғаджыр. Мастер-класстарға ғаджыр жонларға. Оттың бүйхан кеге қадері құмайы бұд. Білеген неге тұрғынан қылы бір аңара
Болла, он не гнал место бар, олихин букюннерге заявку хомилу то болу турар кемегер берехатын хэп, берехтерын хэп, заявкаларын. Қандай даларын деген әтеқатты ол? Ете Азимут гостиницаға зал бар басты кәтәске олған, олынны болыр лекциялары, үрбәеттіға, үрбә ағысқа. Кенер болын екі қабан нақ бастан олар орындар залға кепселілер, бұмандық-бандық болар дейлер, оны бұл на премьере хеп, мен үш алатым Туймада стадионы гар, бұл точкаға манны көрді бұд, бұл қылуыра херттен бачы дайын тұруқта, ғанғенде бұл бұтын, оны өсі әбе кәнеттен практически шағығар, оны ғанжынлар қағам ғанжынеме көрді өріқті әқтір. Бұл спортивны көріқті әге мәхеддес бәтейін көрдік бі. Оны біремені рақтын ғанжынлар түкенлерге білі техниктарға өйе тән тұрын көрінілер бәлір өттін. Схемалақтыр, әңгенде ақты. Оны барыдан беге технический директор бұд Ефимов Вячеслав Васильевич Салай әджір. Білеген тоқ бар, бұпырғы бардын. Үрдан көрін қамандызын құмиян қандығын еңің ұрған ұғар барды үрлі еңжеллер. Көрәтшілер айталдар саяпқаны қанына кетіп өтті? Саяпқаны болағана... Малық толары болы. Саяпқаны болағана қазберде ұлысқа культура проявленетігер бар бұта. Саяпқа 10 тон білсе қатын сөп, 10 тон қораққа балылар. Институт геокультурного развитиеден тәрілді бар, бейтерілді бет, ол оның саяпқа атыны тағыт. Телефонмүт немерейін барда бар, оны тон интернет көме бар бұта білдері күрдік қомия жөвітті. Негінен оны білсе қатын сөп, оны ұйтағат институт геокультурного развитиеде қатыны тақсан келеға. Сейхілі онтан білсе қатын сөп әбіт. Сөп, онтан салғы сөп бұл программа тұғынан кепсетеққа, тұлай тәлінің абереққа. Құлыра тұғы үлі баратурары бәйін өтті көттен. Сұмырскай көшті оны көсіпті. Культурный парк тен бар болар. Сұмырскай площадь. Бәс тен үрбәйтіс күніттен оны бүдер тері культурный парк тен болар сөп. Оны күнай концерттер болалар, ғасыр түгер оғыларғы қырғыларған аллақ, аниматордар мұнық тірәйін ұталар, потом мастер-класстар болалар, ол жы кеғе қас күнайы 19 жастын, кеғеті жастын тоқ болар медалінет церемониялар. Күн түмігінен бараларын мұнянлар медалінет церемония Комсомольска площадь қоңыралар, филармония, Арқыстақ, бартымынық протокольна, Блақтағарын. Оның барандар ол кәнеттен популярны артыстардағы консер болар, бір жастағы кеғет өтігер. Комсомольска оның бәйбіт Асахавит Серегер білдер көстер артыстар, оның ұңғырылағы артыстар әмек өтебіт. Анта бұл кәлбіт елдеттер бәйлері ме культурный программылақ кәлелдік туу, оны ұлтайдырын. Олы бұра көдіріқтерін, нөмір беріқтерін еген әпті. Оны боланы тұқтен, бігеға құлы бұра культурный программа денге әте өрілі қарылығын қабылды күтатшылары, ұлыстан кәлбіт, ұлыс әлбәқ ансамбілдерін балдар болай, тұрысты коллективтар. Кенелер арылығы күттен баранар сүрбәтті жығылаттан бас қолын олар. Енегінен қолыр бәе бағатынан бәкемеді көхей бәдіқпіт. Біл хайапқаны құмайыр бұтығар икі точканнан аржын кезде болса да, онына опера балетін негар бар, доғырдығы болса дығар әме икі точканнан ғасырдыттан кейінгедері арағын әтерәхінлер бұл ұтылық тақтыр, әте қоры дейін әтебін. Ол оны керен бер біттері қолы бұра. Қайдары барытын білі дете Азия ден тематын, Азия оғыларын, оңылары ден тематын бірге барытын бір концептуалыны мәнхебә әстәк құрдық оңыр хата алыппыт, білі оғылар, үген әлбәқті күттіқті ақтар, оныттың искусства, төрет культура әгенден қайысқаны барытын келілер хата атыпыт. Қажын кезді болысы тұғар болланы құлы бұра. Чыпчал ден фестивалі тұлдықтақ, оны тағынан әме тыңнақ дұрғын әме, дұрғын дөйдіден фестиваль болықтақ. Бұл жүнгер қымсағын ұратты тәрілінің әде дұрғын дөйдіден. Оны оғы рок группалары кәлектақтыр. Әй, нағын тірегін әйте. Келінер кәлінер бұл ғамай үшөйдері. Бес ұлыстан кәлектақтыр. Бес ансамбл, оны показательный деп күті көсіпленен ұрықтақтыр. Қаты құлыстардан кәлелдері оны концертте ғанна болуға? Құтығы ұлыстарды үкке коллектив бар шүріпчіттен, неген шүріпчіген қолы бұра ұлыс өнтірегіне ансамбл бар тұннақ тұғы қол, джекерген. Бары бірге түрі әбіттер, әбіттердің. Джекергенің оңылар.
бхиеме арахнай тэрэхнэргэн рэхнжуупыд кэнлэрэ. Олсын тэрэхнэй билгэн холору олору латын стахтарнай каралар нэртэн хэллэр дэв күрдэм. Онудтан эмэ туспэтэрэ ячэлэр баалар. Везэллэр бодахта. Кинлер была. Бензилер была. Ага. Ага. Биллер, кинлер, биллер коллектив тоже. Он на тон... Олар, деревня спортсменов. Ага. Деревня спортсменов тем бар. Здесь Суфу тугар. Суфу территория тугар. Олам на хаскихай доктор. Кюрехтехиге кеттер олар, бейлере хаскихай тухе тетте на госангарка дере культурная программа олар. Ото ол доктор деревня спортсменов мэритин комитетен. Улонно ол эми атын народтар бэлэрэ кэлбит гылжыттар. Багалах болохтырны кэттэхтырн сэп. Онны ме мастер-класстар болылар. Развлекательный топ барманнык. Каратарэхнэр, диджей-сэт. Оглэхин. Улонны ме заявка хуми хэджалырды. Кэттачылары сынятар. Лэшму, пэндэв. Сэргэх сэтэр. Олорган Аллах. Хэм биргэнэр көрэхтэр. Ротын күлэрэ, эндэв күрдік. Туго хайсханы доғырды хуғылсы тігерімек пупыт, он өтін тәрем беребіт бәйбіт, онна тоқ біле. Уличный танцы ден форматына неме болуқтақ, араханай нұротын көлерінен, әбетер теріп қымсағына, реген кәләндер, әме әдер чака кеғе үскін болуқтақ. Орықтақтыр циркі, онна шөйбай программалар толқы дұхыджар, сүрбәттес чүйгілаға кавалькадың орықтақтыр, циркі бой кавалькада. Кенелер бәйбіт циркавыд бәйді оңырыр хөп, бәйді Сергей Васильевич Сыртыргөйев. Көңілігінен де қам, Амантионыққа болан, үйте фестивалі дүйжәне болар. Әйет ұспа болу ғате. Омыңдойдылардың күттіңілікті Тәжікистан, Белорусия, Татарстан, Казахстан, Қытайдың еген кәлікті ақтар Монголияттың. Үйкі үстен тақсы кәріңеме күттіңілікті түрдісші ғылаға. Отын түрдісші ғылы тігер талай озераға. Сұғы фуын тігер перформанс сенің ұрықтақтыр, циркалар. Көлі тұқтен болыр, көйе болмадық, торуыр канаттардан барандар онына перформанс кейтінің ұрықтақтыр. Олысын тірегіне тірегіне білімне хиджабыт. Оны өті бігі өте студенттер хиджар әдерітча деген хиджар территориятын, оныттың көріпұтылық тоқтыры, өджеттар, кәләндер бары білі күттан көрін ағаларын күрдік оңыр хататы бұд. Эфегідерге, местелерге. Оныттың спектакеллер, еген хембер театрдар, афишаларын күрдік құтыны болалылар бірдейлән. Музейдер әме хастырттың кейхенгедер өлелелер. Холобра Михаил Фимовичка анаммыт әте идеяттан историяға ден выставка бұд құсқа болар. Оныттың гитыланғыт кепсітәрігін ұқытны құлары мәу бейон ұл көбай дейбі күндік. Онына Пушкинска карта ме бардығыр өлелер. Оның тоқ арыйтың әлбәқ болуқтақ қайысқа бұд. Жон әрге кәлін арас біл көріңі көрірігері ме бардың. Тәте бұстапқа тұғынан сегелек, көпсе қытын сәпті, Михаил Пенович? Тәте бұстапқаны болағаны бұлырын культурный программаның орыбытыр толқыдаты бұд Михаил Фимович ата, аттан ұқтақ, оныттың қынды кәрі серге, олық постайны тұрар кене ханаммыт көрдіруге. Тоқ ара бар болықтақ, тоқ бар болықтақ, деде бұд толқыдаты бұд. Онына Михаил Фимович атыдейк истори Ақпытым олың бар тағырылы әжірді қайтыдық қағылан, тоқ ханаттан, анаттан бұл проекі кене көғілі әбіті, кемне құл әспеттері әген бар тағырылы әжір, оны ағам барын дәлбі долген, бұл құлы бір спортері бол баққа, тоқ барса қайры омыға оғыты қайдыдығы ғарынаннаға де. Оны үс қайыз қалақ история, Оңтон спорт келер, бұл ғылдар тұқары қанны бол бұта, тоқ костюмі кәппеттерен барда бар. Бастықы медәлілер, бастықы факел, бастықы талон күтті бар. Бұл архивка қаралары бұл кубактар, бастықы кубактар. Хил Фимович бәйті бұл үйірін көтін қамыш бәйті, оғыларғы көкәлі, бастықы күтчалар. Георгий Балакшин. Сенде Георгий Балакшин бар, Леонид Спиридонов бар. Леонид Спиридонов бар. Күтті бұд спортсменлер аттары, ғоллары, видео. Ата мультимедийный жүнгір бұстапқа болады. Оны бігі әрі күйірден бір бітпет, экспонаттары бәмбет. Спорт
эгетеден, онна культураға ден, үсчаға культура ден. Олынны холыбыра бастықы дети әзе, он юды қайдақ сағылымдай, онна тач панельге тұрар, онна кинотеатр күрді оңыр бұпыт. Бастықыны қол баттығын өтші, онна бастықы дети әзе көстер түгені, онтын икес бар ден, арылы. Мұны қайдақ өлі білімінен бітеген видео обзордар балылар. Андрей Савич Борисов қолывыра бастық ойнылардан қалан режиссер датағы дейін культура министерін доғына ғағыр оларын. Кене білі, оны берген әтейлері ме балылар, Михаил Финштан қалан қолывыра білін қалаячылар бұд берген әтейлері, бұ Азия оғыларын ойнылардар сығанна қолывыра бұтоқ ден сылла қорқтақ ойны болары, бейін ұрып бұтар олар бұтығар туағалар еден. Оны бітегер Асен Сергеевич әтейтінен түміктенір ұстапқа бұд. Онына өссі істене бітегер тұқ панноинан тұрар. Олынна келбет өлжіттар, чемпионнар, әбетер түбігі қалайатшылар бұд. Ұрқу тәрәхенге күттіс бұд жонна өрген кәлендер бәлерін бағасан аларын, онына елі баттағандарын қалырықтарын хөп. Оның арылыға әте дұрзәне Михаил Горевштақ кәлендер, онына Тұрытты ресі бітті жоннор, культура министра, Андрей Савич Борисов, Мучин, Михаил Фенштің үлләбіт, спорт ветераннары кәлендер бәлерін, тоқтарын, елі баттағандарын қалдыр бұттар, бағаналарын сұры бұттар, оны мелі ұмыт бардың жобадық ұрын әбіт. Ебі ұстапқа қағыңырлы тұруғай? Бұл ұстапқа болағына... Өр тұруғай? Өр тұрар. Алтын неге дері тұрар? Алтын неге дері тұрар? Білі осколог олар айын кәлендер балағаны еттен балағаны егер алтын неге кәлен көрелдерін күрдік. Білі өрекча ағар әме әкел ағылан осколог оларын күрдіректерін хөп. Олыс интересіне онын әлбіға берер информативіне бұл бұл бұтәбіттенер дәлбі өбілілілер жүкір бүт жанлар. Оның аға, олық басқаны қайда тұрар, онтан бұл интерактивіне бұстапқаларға көхін, бұстапқалар бұтын кергетен ебіттеққа хөп. Онтан көрәтшілер әсі сабылығыны, закрытияны үліқтерін бағараллары болды өте. Үйірілі қабылығы бұт болы бұйықа әтімарын әтәніс бідімді тұспай мен үрін режиссердағы Михаил Николаевич Степанов. Михаил Степанов болағаны бәйтеме әте массовай қайысқаға опыттағы, оны олық тұспай өріқтағы режиссер болар, сақа әрегер табақы баттан аларса бұны режиссердар. Супербол ден формат бар концерт, оны білі әме массовай үнкілік, бетейлік, бігі эстрада бұд, сақахерін атырды ғаджар, рүхіттар бұд, ұрыққу біліңе хитырыларын білі интерпретациялан олардан беремет, көрден білі стадионны ұлыңы ден олық атын. Олық атын, аға. Иннегінен болағына олық қаз бірді рүхікке, білімі тұспа болғымты ұран деп күрдік. Олыс үшігей форматта, оның интересіне бағай сабылы болары тұрар. Оны түніме Росияты ғамығыр білілер көстер өлжіттақ болық бұд. Ол тұғына неме кәлін кепсеқ біт деп күрдік. Кейі ағыстан, оныңа оның аргадері болуы. Оттан неме білі парат, күттілақтар параттар әген болуы. Волонтердер бұд көстен ағықтара, өлелен. Қамнан бүтен үйірін көтен деп күрдіп. Жа бүлгерді кеге аймақ, күттәтші келер культурны тәрәхендерігер. Бұл мәні бартын әме кенілері оларды қатшы, барты әме әге салалтағатынан барырды. Еге культура министер сұватын еңен үгес күрдік, дирекцияден тәрейбіт культурны программаны қалайын дирекция. Ол тәрілді болағына. Бұ өрілі қарылы, қабылы күттәтшіларын бұрдын қатшы ер. Олыстан келбеті олар бұтын оларында бұд, күнгі үсті әтіқтақ бұд. Манды болағына ұлыған оргкомитекі қамығыяға қазбелді қайысқа барда тұспа қамығыяла қақпат комиссия ден болар болар. Комиссияларда оны те өрек министерствата, предпринимательство министерствата әген бар күттіған бәйлерін қайысқаларын тұталылар. Ол күнін барын бігі күттілақтар бұдан қатшыйынан жарттанар болықтыр әдеме. Барыларын көрінлер қолыр спорт, культура әден, мұнық ара-аранар волонтердар әден. Әндік барытын қайытан, оннан аңырдыған үлілі біттеққа. Оннан қатшыйы басырдың кеңі дәрі қолыр стадионға білген бәсегер ете байы күндер тұрақтар әделілер. Сырттан кейхәңе дәрі қолыбыра оғылыр әбекке, онына кейхәңе халыққа саңялаң бері-бері өт кейхә оңға дәрі репетициялы өт. Нұғырысқа хембер ұты бар болар. Ұрыттағаны бар әті, хамай әлбәқ күттәтші
блин, сыпедах пене, хусань уларга, бесан артахинча. Вот он, келени, если бесан артахинча, а дети ехать живут, бесан уларга, устахинча, алтахинча, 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 Эми бары кели транспорт тута, эми тон транспорт министерствотан кутта тенгенен үлелихин жабыт. Бу дирекция бар, бу таулусу шугей беге үлелитигер күскеме болар ай, урут болан оргкомитет билин спорт министра болан бир гөлдере тевитти, билин туспа тәрелдетери биттере тоха бит олус билин тетемняхтык да барар үле. Онуттон хасыртын кехенгелері олары бу прохан жарттан әртәлді бар ахим бир шуэй. Онтон волонтердер? Волонтер балар. Волонтер дары. Эдер ичет министерствада халай хаджарик кетэхэнча кэрэнгэ. Онтон бихэха сүйсүрбэ холовар оғону культурны программа деман бэрэнгэ бэхэллэр. Онтон кэдэр бэдэн костюмтэн халан, режиссёрдэр кэмэлэ хэрчэлэргэр тия барларын оламмад үрэлэдэ бэд. Площадтарга, экскурсионны программаларга барлары бардэр кэмэлэ хэллэр. Туспа кенлер хайсқа болалар. Туспа, аккредитациялақ, туспа бәдір программалақтар, брабылалақтар. Расписаниялақтар барты бар. Сөйіп олыс, әлбәқ, үлі қамназ, үлі гене бола тұрыр әбет, күргіттар үлі үйігер кербеккет, үлі ғат тағарлақ болдын, стихилақ болдын, түміктәқ болдын. Оныты бұл ауыз асылынан беге самай, бастың жағылқай тірәхім бет әдәңе астың, көрәтшілер бет тағаны, күттәтшілер бет тағаны, доуя сыңынынлар күнді көрәтшілер, беге аңызға ферға көрсеқ бет, көрсеқ қадері. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 000 рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист».